Ayı piyasasında Binance'de yer alan özellikle alım yapmanın en kolay yolu otomatik yatırım videosuna herkese selamlar. Ben Kripto Kurdu proje ekibinden Ertuğrul. Videomuza geçmeden önceki videomuza yorum atarak 100'er TL kazanan iki kişiyi şu anda ekranda görebiliyorsunuz. İki takipçimiz yorumların altına BEP20 BUSD adreslerini bırakabilir. Bu videodan da 100'er TL kazanma şansını yakalamak için yorum atmayı unutma. Evet, şimdi Binance mobil uygulamamıza geçtik. İlk olarak buradaki kazan butonuna tıklıyorum. Ardından aşağıda yer alan otomatik yatırım butonuna tıkladığım zaman otomatik yatırım sayfasına erişebiliyorum arkadaşlar. Otomatik yatırımla plan oluşturmadan önce otomatik yatırımın ne işe yaradığından bahsetmek istiyorum. Otomatik yatırım sayesinde belirli periyotlarda belirlediğimiz bir coin'den belirli miktarlarda otomatik olarak alım işlemleri yaptırabiliyoruz. Bu aracın diğer adı da dolar maliyet ortalaması. Bu sistem sayesinde uzun vadeli düşünen yatırımcılar aynı altın biriktirir gibi hem de kuyumcuya bile gitmeye gerek duymadan yatırım işlemlerini gerçekleştirebilir. Bu profile uyanların faydalanması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki yatırım yaparken oldukça dikkatli olmamız gerekiyor. Ben bu videoda sadece otomatik yatırımın temellerinden bahsedeceğim size. Şimdi vakit kaybetmeden nasıl plan oluşturup otomatik yatırıma başlayabiliriz? Bu konuya bakalım arkadaşlar. Hemen otomatik yatırım sayfasındayken aşağıdan katıl bölümünde olduğumu görebiliyorsunuz. İstersem diğer menülere de erişebiliyorum. Hemen burada katıl bölümündeyken tek tokenlık veya portföy olarak yani birden fazla coin ile plan oluşturabiliyoruz. Hemen tek token ile BNB coin üzerinden birlikte bir yatırım planı oluşturalım. Hemen BNB'nin üzerine tıklıyorum. Ardından yatırım planı oluşturmak için girmem gereken bilgiler çıkıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi en üst tarafta dönem başına yatırım tutarını girmem gerekiyor. Buraya istersem USDT istersem de BUSD olarak bir bakiye girebiliyorum. Bu arada buradaki bakiyeleriniz spot cüzdanlarınızdan çekiliyor. Hemen buraya örnek olarak 5 USDT'lik bir plan oluşturalım. Hemen aşağısından zaman periyotlarımız bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi günlük, haftalık, 8 saatlik, 12 saatlik hatta 1 saatlik bile aralıklarla alım işlemleri yaptırabiliyoruz. Yani isterseniz aslında kısa vadeli olarak baksanız bile meşgulseniz veya bir seyahate gidecekseniz, uçaktaysanız vesaire bu tarz konularda 1 saat sonrasında bile alım işlemlerinizi kolaylıkla burada oluşturabiliyorsunuz. Hemen aşağısına geçtiğim zaman da burada alımın yapılacağı saati belirlemem gerekiyor. Biz burayı mesela 10 yapalım. Saati yazdıktan sonra sağ tarafta gördüğünüz gibi AM ve PM olarak iki tane seçeneğimiz bulunuyor. Eğer ben burada PM seçeneğini seçili bırakırsam alım işlemimin akşam 10'da yapılmasını istediğimi belirtmiş oluyorum. Ama AM olarak seçersem sabah 10'da alım işlemim gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Bu iki seçeneğin farkını da bu şekilde kısaca özetleyebiliriz. Ardından gördüğünüz gibi son olarak bize bir özet çıkartıyor. İşte hemen buradaki kutucuğu işaretliyorum. Onayla dedikten sonra başarılı bir şekilde planımı oluşturdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2-3 dakika içerisinde düzenli yatırım fırsatına erişebiliyorum. Bu araçla ufak kumbaralar bile oluşturabilirsiniz kendinize. Çünkü yatırım limitleri oldukça düşük arkadaşlar. 1 dolarla bile yatırım yapmaya başlayabiliyorsunuz. Az önce tek coin modunda bir plan oluşturmuştuk. İsterseniz şimdi kendimize bir tane portfolyo oluşturalım. Hemen burada yine katıl menüsündeyken sağ taraftan portföyü seçiyorum. Ardından buradaki bir portföy planı oluşturun butonuna tıklıyorum. Açılan sayfada yukarıda yer alan coin ekle bölümüne tıkladıktan sonra burada hangi coinlere yatırım yapmak istediğimi seçmem gerekiyor. En az 2 tane coin seçmemiz gerekiyormuş. BNB ve Ethereum seçiyorum. Onayla diyorum. Ardından karşımıza burada da portföy oluştururken girmemiz gereken bazı bilgiler var. Hemen buradaki bilgileri de dolduralım. Öncelikle dönem başına yatırım tutarını girmek istiyorum. Buraya 10 USDT'lik bir dönem yatırım tutarı girdim. Ardından yukarı tarafta BNB ve Ethereum seçtiğim için bunları görebiliyorum. Yanlarındaki boşluklara da 10 USDT'nin yüzde kaçıyla BNB veya Ethereum almak istediğimi girmem gerekiyor. Örneğin buraya BNB'nin yanına 50 yazarsam 10 USDT'nin %50'siyle BNB yani 5 USDT'lik bir BNB alımı yapmış olacak. Buraya %50 yaptığım için Ethereum'u da %50 yapmam gerekiyor. Toplam %100'e ulaşmamız gerekiyor çünkü. Ardından aşağıda periyot ve saat olarak girmemiz gereken tek coin planında oluşturduğumuz gibi bilgiler yer alıyor. Bunları da kolaylıkla oluşturabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi de yaptığımız yatırımlarımızla alakalı nasıl bilgi edinebiliriz buna bakalım. Alt menüden planıma geliyorum.
Burada yatırımlarımız hakkında kar ve zarar gibi verilere erişebiliyoruz arkadaşlar. En üstte toplam kar ve zararımı, aşağı tarafta da coin bazlı kar ve zararlarımı görebiliyorum. Yine burada da tek token ve portföy olarak bir kategorilendirme uygulanmış. Şimdi de oluşturduğumuz planı nasıl düzenleriz, duraklatırız veya kaldırırız, bu konulara bakalım. Yine aynı planım kısmındayken buradan hangi coin'i düzenlemek istediğimi seçiyorum. Örneğin Ethereum'un altındaki düzenle butonuna basıyorum. Burada portföyümün detaylarını görüyorum. Buradan ilk başta belirlediğim bütün özellikleri değiştirebiliyorum arkadaşlar. Gayet hoş bir özellik olmuş. İsterseniz buradan yatırım tutarınızı, periyodunuzu veya alım saatinizi değiştirebiliyorsunuz. Hemen geri dönelim ve duraklat butonuna bir kere tıklayalım. Duraklat butonuna tıkladıktan sonra karşıma bir tane bildirim metni çıktı arkadaşlar. Buradaki anladım butonuna tıklarsam artık Ethereum üzerindeki alım işlemlerim ben tekrar açıncaya kadar durdurulmuş olacak. Hemen anladım diyelim. Gördüğünüz gibi Ethereum üzerinde şu anda duraklat yerine sürdür adı altında bir tane seçenek çıktı. Sürdüre de tıklarsam işlemlerime devam etmeye başlıyor planım arkadaşlar. Yine aynı şekilde tüm coinleriniz ve tüm portföyleriniz için bu işlemleri de gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda size otomatik yatırımdaki diğer menüleri de göstermek istiyorum. Örneğin buradan history kısmına girersek otomatik yatırımda önceden yapılan bütün işlemlerimizi geçmişe yönelik görebiliyoruz arkadaşlar. Örneğin buradaki işleme baktığımız zaman 1 USDT'lik bir alım işlemi gerçekleştirmişim ve ödediğim komisyona kadar buradaki tüm alım işlemlerinin detaylarını görüntüleyebiliyorum. Son olarak da alt menümüzde Learn More kısmı bulunuyor arkadaşlar. Burada sıkça sorulan sorular ve rehberler hazırlamış bize Binance. Otomatik yatırımı kullanmadan önce buradaki rehber ve sıkça sorulan sorulara da göz atmanızı öneririm. Videoyu yavaş yavaş sonlandırmadan önce son olarak da otomatik yatırım sayesinde aldığımız coinleri nerede görebiliyoruz? Planlarımızı nasıl kaldırabiliyoruz? Buna bakalım arkadaşlar. Hemen buradan tekrardan My Plan yani planım bölümüne dönüyorum. Ardından burada gördüğünüz gibi ben buradaki BNB planımı kaldırmak istiyorum. Kaldır butonuna tıkladım. Ardından anladım dediğim zaman BNB planımı kaldırmış oldum. Şimdi burada otomatik yatırımla aldığımız coinleri nereden görebiliyoruz? Hemen ön kısmından Auto Invest'ten çıkmam gerekiyor. Binance ana sayfasına geliyorum. Burada cüzdan kısmına geldiğim zaman cüzdandaki kazan bölümünde siz de yukarıda görebiliyorsunuz. Burada otomatik yatırım sayesinde aldığımız bütün coin çiftlerini görebiliyoruz arkadaşlar ve otomatik yatırımla aldığımız coinler stake'e yatırılıyor arkadaşlar ve bizim bu coinleri buradan çıkarabilmemiz için unstake yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, hemen hemen Binance ön kategorisinde yer alan otomatik yatırımı nasıl kullanacağımızı öğrendik. Genel olarak Auto Invest herhangi bir işlem hatasına ihtimal bırakmayan ve efor sarf etmeden coin alımlarımızı gerçekleştirebileceğimiz bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Videonun içerisinde de vurguladığım gibi otomatik yatırım sayesinde güvendiğimiz coinleri kumbaraya veya altın biriktirme benzeri bir yatırım stratejisi ile alabiliyoruz. Diğer yandan kısa vadeli yatırımcı veya beklentiyi satın almayı tercih eden biriyseniz yine daha düşük alım periyotları koyarak da Auto Invest'i değerlendirebilirsiniz. Yapacağınız yatırımlar tamamen sizin kararınız. Buna göre risk yönetimini dengeleyerek güzel birikimler yapma fırsatına sahip olabilirsiniz. Otomatik yatırıma bir de diğer taraftan bakacak olursak burada yaptığımız işlemler biz durdurmadığımız sürece arka planda tetiklenmeye devam ediyor. O yüzden ben paramı sağda solda unuturum, 2 ay sonra hatırlarım veya ben alır unuturum gibi bir durumunuz varsa otomatik yatırım size göre olmayabilir. Ayrıca alımlarınız otomatik olacağı için volatil olmayan coinlere de dikkat etmeniz lazım. Otomatik yatırımı Bitcoin veya Ethereum'dan aldırarak yapmak ile Shiba, Luna gibi coinlerde otomatik yatırım planları oluşturmak aynı kefede olmayacaktır. Ek olarak da alımlar biz değiştirmediğimiz veya durdurmadığımız sürece sürekli olarak arka planda işlemeye devam ediyor. Bu yüzden marketin sert hareket gösterdiği zamanlarda piyasayı takip etmeyen biriyseniz zarar etme şansınız da bulunuyor. Evet arkadaşlar, videomuz genel olarak bu şekildeydi. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.